великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Благообразно Его созрев с Ним пречистых тел, Архимандрите, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, и весь священнический, диаконский, монашеский чин, братия и прихожане святаго храма сего, благотворители, благоукрасители, жертвователи святаго храма сего, труждающихся, поющих во святем храме сем, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Архимандрит Севастократий.